Hello families, aji toh moi, means bad news ekta ase na, means moi la sati laga V3 ekta ase bike na, Purana Bazar, etu Purana Bazar phale para na, aji morning harise koise de. Toh moi etu tai la bike la picture khan na, picture aro etu number, aro engine number, chassis number, etu khan sob apni khan ke dikhai dibo. Toh bike tu etu ase de, toh apni khan morom para paise koile inform kuri dibi na. Toh apni khan morom para etu bike paise koile owner ke inform kuri dibi na. Moi tai la number, phone number toh description te di dibo na. Toh morom para apni khan ni paise koile toh owner ke inform kuri dibi. Tai bike la toh eman deri pa nai de, means toh bike toh tai la. Toh, hoi, chor kura manu khan toh ki, tai khan toh ki bhabna kuribo na? Hoile bi malik khan toh, owner khan toh kina mon bikhai na? Tai khan na bujai na, buji sa nai na. Ekbar tai khan la ki ki hoile saman tai khan dam para kine, etu harap se tai khan mon bikhabo. Sida sidi. Toh, aro means khan hoile bi, eni highway te CC camera khan install kurile ki bhal na? Tai khan fine loi ase, enika enika ki ki loi ase na? Toh CC camera khan toh install kuri dia bi biya toh nohoi. Hoile bi Nagaland te toh camera toh ki, camera dalise koile camera tak bi chor kurile. Naga manu toh pakla ase, nijor la jaga te develop kura la nohoi na, ultai chor kuri na ki kuri ase ki jane tai khan na. Toh morom para etu moi bike tu apni khan nishina dikhai dibo, means video te dikhai dibo na. Toh apni khan morom para jai kena etu bike tu jiti paise koile owner ke phone kuri dibi na. Aro bike pa manu khan ke etu sati para owner para na reward bi dibo koi ase de. Ekdum moja la, ekdum moja reward dibo koi ase. Toh morom para apni khan paise koile toh morom para owner ke phone kuri dibi. Aro next video te log kuribo. Koa nishina aji toh moi khan la 14 February, 14 August ase na, Naga Independence Day na. Toh long live Nagaland, happy Independence Day. Next vlog te log kuribo, bhal para thakibi. Stay safe. Bye bye.